Негизи жылкы көргөн сонун туугандар. Урматтуу жылкы сүйүүчүлөр, биздин каналды көрүп жаткан мекендештер, замандаштар, кутмандуу күнүңүздөр менен. Сиздер азыр Сокулукта жылкы базарды көрүп жатасыздар. Бүгүн 29 август 2021 жыл. Мен азыр бир четтен баштайм. Мындай жылкылар чыгып калыптыр. Азыр менин жакта могу жерди атты сатамын деп чакырып калды. Мына шу жерди аттан биринчи көрсөтүп коеюн. Сатылат экен, а? Soda bolot. Sizdiki var. Sizdiki var. 160 vermeye koydu. 200 olsa verem deydi. 160 mingge? Bu ne at eken? Parodası qanday, jaşı qanday? Enesi dançak? Atası bulacaqdı ha? Atası bulacaqdı. Enesi dançak, atası bulacaqdı deyip. Ekası eken tuğanlar. Bu üyürü var mı? Ulağı var mı? Ulağı da üyürü de var eken tuğanlar. Boyu qancha chiqib qoladi bilmaysiz, ha? Boyu 1.58 ga barib qoladi kerak. Boyu 1.58 ga barib qoladi deydi. 220 deydi. 82 degan tabletkasi menен ekan tuğanlar. 160 ga berбей qo'yibdir. Qiziqqanlar biz nomerni qoldirib ketamiz. Chalib ko'ringizlar. Nomeringizni aytib qo'yingiz taqsir. Желательно WhatsApp. 0507 41 10 41. WhatsApp var, ha? Oldu, WhatsApp var ekan. Çal verimizdir. Tamam, olacaktan neler var ekan, ha? Evet, koyalım. Sizde satas batınız taksir. Tak, sizdeki kança jaş? Satmayız mı? Olacaklarda atları taqalap atat. Sorat. Bunu atlardı, ne oldu ekan, ha? Esi var mı, жоқ mu? Moğatты sodalaşıp görüp atat. Menimçe жақсы at ekan. Taqsirdiqi. Tak. At sizdiki taqsir? Sizdiki bulacak. Tardır öyle, ha? Satasız mı? Jaşı qanday, neleri var, neleri жоқ? 80 ming so'm üyürü ulağı var deydi. Bu Rossiyalıca bulacaqdı bu. Местный, ha? Boyu 1.70 oqşaydı, ha? Boyu. 1.65'ten de öyle. 1.65'ten öyle deydi. Oşonda jaşı qancha olub qoladi? 7 yaş. 7 yaş ekan. Tak. Qancha dedingiz ele bahasını? 180 ming so'm. Satsangiz nomerni aytib qo'yavering. Nomeringizni aytib qo'yavering satamassangiz. Doğanlar bir at ekan. Putu kolu taza. 0777 55 58 44. WhatsApp var, ha? WhatsApp var ekan. Tak. Nima olacak aylanayın. Sen de satasın batım. Oo, bu külük at oqşaydı, ha? Qancha yaş bu? 5 yaş. Qanchaga satayın deb otasın? 200 ming so'm. At külüğü ekanlar gördüңүздөр. Taqalab atadi. Men hozir videoni pauza qilib, tetik atlarning ichiga kirganda ocham. Tak, biz bozor ichine girdik. Ол жақта жылқылар слабый, азырақ туғандар. Чарба жылқылар, чарба тайлар, анан мындай қызыр қалып кеткен бейлер, арасында мындай құлымды бейлер бар екен. Сұрап қойын шындайлардан. Қаншанчы баласы тақсырым? 3-чү. Баласы урғач екен, а? Баласы мен қанша сұрадың сынам ба? 110 миң сом. Насыл бе екен. Ба берді онан? Ба болып атат дейді. O çarba taylardan sıra ötüp öteyinç. Bunu o жерде bir kança tay turadi, 3 tay. Kançaga berip atasiz taksirим bular deyim? 4 berip atam. Çoңdu? Arzan go, ha? 43-44 berip atam deydi, çoң tay. Kalasangsızlar ona iş gelip kaldı, koruma kirgizingizler. Жаңы жылдың алдынан қазы қатал қатып кетеді. Бұларыңызды қаншаға беріп атасыз? Бұларды 40 сұраудан беріп атам. 40 мыңнан сұраудан беріп атам. Жақсы. Urgaççı munsi çöten erkek eкен туғандар. Мындай багылган бейлер бар екен. Ол жақта тенч. Моғы сулуу байтал бар екен.
Sodalashib o'tadi. Sonun baytalgan ha. Yaxshi. Baytalgan. Qunanmi buningiz? Qunanmi bu? Qanchaga berib jetasan buni? Qanchaga berib jetasiz buni? $1000'ga. 90'ga vereyim dep turam. Qunan ekan ha, yaxshi ekan. Bu qayoqni chiqdi sana? Petrovkadan ha? Qanday жылқы? Qanday жылқы? Күн жылқысы. Yaxshi ekan ha? Qarаңыздар. 2 жаш. Арты менен жилкесин карап коюңуздар, 2 жаш экен. 90 миң сомго берейин дейт. Мындай ургачы мал кылам дегендер чалып көрүңүздөр, мен номерин алып калтырам. Чүйдүн Петровкасында турат экен, Беловский тарапта. Та номер айтасыз, үйдөн сатасыз? 0708 32 08 67. Үйүрүңүздүн бээлериненби? Үйдөн да сатасыз. Дагы башка бар? Бээлер, жакшы бээлер барбы? Бар. Будан 1 жашкылар бар. 1 жашкылуу ышты байталдар бар экен турганда. Чала бересиздер. Мол бээлер. Кандай? Алдыңыз? Басын біліп қойсақ бола алса керек. Сізді білесіз, так қойсыз. Бізді қапа қылбай айтып қойың ем бұл. Бұл бүт қысыр қалған бейлер да? Оғыз, байлайсыз ба? Алдыңыз бе? Сатасыз. Негізі, бұл жақта бір туғандар бар, 120-дан сатам деп тұрады, бейлер. Оғыз болып қалыптыр, менің түшінігім бойынша. Бұлар көбінше ұшыл базардағы қысыр қалып кеткен бейлерді алып апарып бағат, боздарын қайрап сатып жүреді. Мындай, бұл кішілер жазық кіші үзбейді да, ұшыл жақсы. Мұны сұрап қойыншы, ұшы сұлу бейген, жерде баласы қап-қара екен. Сіздікі байке? Сұрап қойынша. Бұл бе обычный порода ғой, ішіне смешті? Местный, чүйдік, бұл қаншаншы баласы болып қалады? Birinci balası. 3 yaş den ha? Çoğun gene qarаңыздар, 3 yaş. Ete kaç balan ekende urgaçı balası menen. Bu kançaga sır otasın? 80. Kançaga berbe jetasın? Sır bolbosa. 150 berip 150 ming so'm. Yaxshi be ekan, qarаңыздар. Maga jaqti sizlergeç. Uydan da satasızbı? Qayerda turat бұл em? Belovodskiyda kelib qo'yganda. Hozir men nomerini so'rab qo'yam, qiziqqanlar chal ko'rasizlar. Yaxshi be ekan. Nomerni aytib qo'ying taqsir. 0550 48 0030. Taza bo'libdi. O'risur qo'schaga 3 yaş. Qunanda qaçıp qolgan bile. Kunjelesi degan. Yaxshi urg'aç taylar ekan. Semiz Polskana. Bular semiz mi bu? Qanchadan so'radi deyman bular? Qancha deysiz? 75'ten ala ekan, ha? 75'ten baho berib attir adamlar mana shu beylarga. Ko'rdingizlar? 3 bey. Yaxshi ekan. No'g'u to'ri cho'ng bergan, ha? Quluni menen. Erkek bergan qulun? Urg'aç ekan, ha? Yaxshi. Yaxshi qulun ekan, tursin qarаңыздар. Qancha mı baytal? Qunan baytal o'xshaydi, 70 ming so'm deydi. Qunan chiqmadi. Beyingizchi quluni menen. 110 ming so'm. Bazar alamı? Bey zo'r ekan, ha? Qaysi bor? Yo'q, kunjelesi degan. No alanda bere köpçükler. Baytal mı sizdeki? Kaça sırada sana bu? 90. Buna ne bu? Tay bu. Bu çoğun gene. Urgaç ekende tulku. Erkek bolğanda sonun bolmak. Siz aldınız mı bayka? Kaça sırada sana bu? Urgaç ekene? 52. 52. Bakkanға. Жақсы. Çoğun.
O men qaysını tartışqada baş aylandı. Neler var ekan ha? Mına ol жерде құнан бар ұқсайды. Bir көрсетіп қойыншы. Жерде құнан bu байка сіздікі? Сіздік құнан bu? Күшті бі? Қанша сұрап атасың бұған? Siz 20.000 сом дейді. Жақсы екен. Туғандар көрдіңіздер бі? Базардағы слабы. Бұл жақта анша-мынша айғырлар келіп, жақсы баға болып қалып тұр, айғырлар келіп бастапты сезонге. Шарба малдар арзан көрдіңіздер бі? Кішіне чоң-чоң эле тайлар 40.000 сомнан деп тұру. Анда мәсе сіздер біздің видеоға класс басып, комментария қалдырып, жақындарымен бөлісіп кете беріңіздер. Біз кейінгі чыгарылышында башқа малдарды да көрсетіп береміз. Бағаларын жерінен таныстырып өтеміз.